Chennaili pamda khalei Tangkhulnao saikorali Khristawui mingli salam sādalei. Thangkachida nathum devotion atam lei kaji pao shāda ringphālāka. Hithāda, aja Saturday devotion wui vang ilila kashu message mikhavai atam khami hi theida, Tangkhul Baptist Church Chennai kala Pastor Nimleili shimkhurwui ringkaphā kala ningkashi phongshokdalei. Kha, yaruina kachikathā message ningkachāng khala kajiva i matheithura. Ojā Pastor na kha sāmilāk haolu jida phone sārāsā chieina thāda ei jikahaina. Chieina, ajava iwui ningli rākazang maram akha share sāhaoga. Ngahānsa question akha. Vareshiwui Vare hi kachikathā Vare khala? Vare hiya hithai, chithai jida answer kachungkha leira. Kha, answer kachungkhawui ngachaili akha hāngsa jiakha, Vareshiwui Vare hiya yur semkhamiya Varena kajina. Ithumwui Vare hiya yur semkākhamiya Varelāka kaji hi matailāk kahai answer akhana. Hiwui Bible pamla kachungkha leira. Kha, akha hāngsa jiakha, Acts 17:26. Ana, Varena mi akhawui eina miyur kachiva hi sākhuida, okathui apam saikorali pamkhavai kachichāwui thari kala atamwui angarit ngavāmi. I hiwui background mahāngvāka. Kha text hiwui kharing chiya, yur saikora hi Varena kasemna kajina. Hi Paulna Athensnaobingli Varewui maramli explain sākhami point akhana. Hithāda Vare hiya yur semkhamiya Varena kaji hi aja ithum chukmajāngarumsa. Haokaphokli Varena Abrahamli kapangkhuida, awui mangā eina Hebrew yur sema. Hebrew wui eina Israel yur sema. Kala Israel yurwui eina Jihudi yur sema. Abrahamwui eina haophokda Jishuwui atam eina tangda Israelnaobing hili kathara miyur sākhavai Varena ot sārāshungma. Kha Israelnaowui ngakaikashi leiching haowa. Athumwui ngakaikashi kala kahāng makhanganā hina maram sāda Jishu hi Messiahna kaji mashitsangrarmana. Chieina Jishuli anao lamshong kasāla sāthat haowa. Hiwui eina Varena Israelnaoli awui kathara miyur sāda shape sākharā chi ngasām haowa. Ngasām kahai eina khi shok? Akhava makhalei yur ngasā haowa. Akhava maleithuda Israelnao okathui apam kachungkhali chāyang eina okthui phoka. Chāyang eina okathui hili Germany ngaleili vākapan Israelnaobingli rekrekta 6 million, 60 lakh shikha Nazis Hitlerwui shipaibingna sāthat haowa. Israel yurna Jishuli khuisangsāsi kaja, hikathā kathi kasār hi mashoksālapai kajina. Kha Jishuli makhuikasangwui sāmanna chinika, okathuili chāyang eina okathui mang maningla, athumli rekrekta mi kachungkhala thisang haowa. Aruila Israel yur hi maphākhuimana, yur kateili manat kharomlaga pānda khaleina. Varewui otsak hiya yur kasemna. Kha Israelnaona hi makatheili tai, chiwui vang eina athum maikashi samphanga. Hithāda sāda, Tangkhulnao ithum hi teolāk kajilala, Varena leiret akhawui alungli haimida semkāmi kahaiya yur akhana. Okathuiwui alungli Tangkhul yurla semmihai kasā hi theida kayākha ringkaphā kala ningyāng khaungna jira do. Tangkhul yur semkākhamiwui tungli Varewui kathara mi sākhavai chida Manipurli first sāda Tangkhul yurli kapangkhui. Varena Tangkhul yurli hiyākha mikyan zangda khalei hi ithum khi phaningle? Hithāda Varena kapangkhuida ara Tangkhul hi 100% Vareshi sāhaira. Vareshi sāserhaira kaji hina vaikahaila? Vareshi sāser haoda, ara Varena ithumwui vang khikha sāmikhavai maleithula? Maningmana. Aruila kashung khamei, chui khamei, kala tharkhamei miyur sākhavai atam kachivali Varena ithumli ot sāchingda lei. Varena kathāda ot sā, Varena kathāda yur sem ithum yangsa. Israelnaoli Varena yur kasemwui guideline sāda point kathum follow sāngasaka. Number 1, identity. Israel yur hiya kathara miyurna. Chieina nathumwui ngashan ngaklu, kashakazā, shanvai chonvai kala tui matui tharphalungra. Vareli makathei Gentile nao thāda maokthuilu. Nathumwui identity mashimānkhavai pure bloodline chi leikhavai Gentile naobingli ngalā mangakhotpaimara. Number 2, living together as a nation. Nathum kathara miyur sāda khokkha sāda pānphalungra. Hithāda Varena Israelnaoli Egypt eina Canaan ngaleili chipamma. Number 3, Yahweh is the only creator. Yahweh maningla vare katei maleimana. Nathum meomali makhurumpaimana, kala lan mangamarpaimana. Tuibing hi mamalaikhavai khaveili, pāngli, kala khamongli kapihailu. Hi Varena yur kasemwui guideline na. Tangkhulnao ithumnala horchak kahai guideline hi follow sāphalungra. Number 1 li, Tangkhul identity kaji hi ithum mamalaiphalungra, ithumwui ngashan, ithumwui kasā khavā, ithumwui shanvai chonvai, lāsa katonga ithum mayonda okthuiphalungra. Number 2 li, ithum khokkha sāphalungra, khokkha sāda pānphalungra. Number 3 li, Jishumangna Prohona kaji hi mamalaiphalungmara. Saikora hi mamalaikhavai manglāwui khavei, pāng kala khamongli kapihailaga okthuiphalungki kajina. Atam hitharan Tangkhulnaona city li pamzatda khaleiwui impacts yangsa. Tangkhulnao westernize sāmamān, identity shimānmamānda lei. Ithumwui ngashan value malaingarokda lei. Khokkha kasāwui ning maleimana. Individualistic sālāk eina ramnao kala shimkhurlila malaishapda lei. Kathi eina tangda kachichā thingarok haira. Sinā lanli ngamarda Vareli matung makānda zatphok haira. Zamkhor kala ari arai kashai mi chungsang mamānda lei. Yaron ngalāwui mirin kala kathara shakzatli respect masāla ngalā chenngarokda lei. Intermarriage, ngalā phukashok kala phukazang shokda hybrid nao chungsangda lei. Ngachāng kashi mataisangda easy earning, dishonest payment, corruption wui ningchuk mataisangda lei. Kaikhana pheisā khasing haida langkasola mataisangda lei. Shanvai chonvai kala tui matui check masāla okthuida lei. Khanaowali i Vareshina kaji malaihaida, Vareshi makhaning thāda kharing mi chungsang mamānda lei. Hāngda khalei point bing hi problem kateo maningmana. Yur kasemli haklāk kahai problem na. Ngalang kaphei kala miramli lairik tamkazatwui positive point lei. Kha ajawui thot hiliya negative point na chungmeikhar kahaina. Ithum hi realize sāphalungra. Ithumna matheithuda okathui hili hithāda chayang eina okthuihaisālala, Varena chuikhamei yur ngasākhavai atam kachida ot sāchingda lei kaji hi hāngngailāka. Atam hitharan coronavirus na maram sāda Tangkhulnao shim ungngarokda khalei hi ithum khokkha sāda pamkhavai Varena hokazip khamina kaji hi hāngnaiya jirala. Coronavirus hiwui mangā eina Tangkhulnao khokkha sāda pamkhavai Varena ot sāda lei kaji hi yonhaorala? Or coronavirus hiwui mangā eina Tangkhul yurli chuimeida khangkāmi khavai Varena ot kasāna kaji hi Bible misinterpretation na jirala? Ngahān khavai kachungkha lei. Ngasotnaobing, Tangkhul yur, Tangkhul yur Vareshi sākhavai mang Varena kapangkakhui maningmana. Kha Tangkhul yurna kachuiya thakli pamda Varewui ming tekmatei khangasak kaji hi awui ningyāng kaungna. Hithāda Tangkhul yurli chuikhamei mirinli khangkā khami kaji hi Varewui otna. Atam hitharan ithum khokkha sāda kapam kaji hila Varewui ningkachāngna. Church puiting eina choir seat la mamasaila Vareli khokharum hi awui ningyāng kaungna. Ithum phasā manglā kala ning ngarumda khokkha sāda pamtheisa. Tangkhul yurli Varena kapangkhuida thari akhawui lungli okthui ngasakda khalei hi aman saklāka. Ithumwui thari mayonsa. Ithumwui Vare hiya yur semkā khamiya Varena. Manglāna thukmeida matuimiranu. Amen.